Ислам, не қылдың? Отын таптың ба, Жора? Ауа, аппаратырма. Ой, салқын түсіп кетті ғой. Ауа, тоңайын дедіге. Е, жігітлер, қосық айтайық та? Ауа, ауа, айтыңдар. Онда Наурыз бір қосық айтсын. Наурыз, қосық айтайық. Айтсақ айтайық онда. Гитарыңды шерт. Сөздер айттым сен жаным, жүрдім әмедің қызғаным. Бүгін сені болмас танып, сүйіп пен мен де опана. Енді ұшқта таш жүрегім, әрман болды пәртілеген. Маған сенің жоқ керегің, сүйіп пен мен де опана. Ой.